yapmak istedim. Spar'ın kendi markasından aldım Kartoffeltag. Bunu yapacağım. Kıymalarım kavruldu. Soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarla birlikte güzelce bir de kavuracağım. Ellerimi de yıkayayım. Baharatlarını da ekleyeceğim. Tuz, karabiber, dikarligroetta. İstediğiniz baharatı aslında damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakalım, ilk o geldi elime. Şöyle. Ondan sonra tuzumuzu ekleyelim. Daha sonra biraz sarımsak tozu ekliyorum. Dikarligroetta ekliyorum. Şu kapağı da var ya, bugün kaybedeceğim ama ne zaman? Oh, mis gibi koktu. Şu baharatı ekleyince valla bütün şey değişiyor. Şimdi güzelce karıştırayım. Ve harcımız hazır bir daha. Oh, mis gibi koktu. İsterseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize bağlı aslında iç harcını nasıl şey yapmak istediğiniz. Nanem yok. Geçen Türk bakkalına gittik, farkındaysanız bu aralar hiçbir yemeğe nane ekleyemiyorum. Çünkü yok. Türk marketine gittim, Türk marketinde de yoktu. Hayret ettim yani. Türk marketinde nasıl kuru nane yok? Baktım yarım saat belki o baharatlığın önünde dikildim ama maalesef yani. Evet, bu da tamam. Şimdi bunun altını kapatacağım. Bu tarafı alacağım, soğusun. Şimdi bunun içerisine ne ekleyeceğiz? Hemen şöyle bir daha bir ne olur ne olmaz bakalım. Bir paketten 10 tane knödel çıkıyormuş. O kadar çıkar mı ya? Bir paketten bayağı, yani yarısına kadar. Gerisi hava. Da Özgür bunları bir müşteri vermiş. Biliyorsunuz ki mal dağıtıyor. Bakın, organik yumurta. Nasıl belli? Taze organik yumurta. Şimdi bir tane kıracağım. Korkuyorum kırarken de. İçinden civciv falan çıkar mı diye. Yalnız taze yumurtaların sarısı bile farklı oluyor. Bilmiyorum farkında mısınız ama bence farklı oluyor. Yani böyle daha çok sarı oluyor böyle. Değişik sarı oluyor. 150 milim de suyumuzu ekliyoruz. Şimdi çırpıcımı alayım. Şöyle ilk önce güzelce karıştırıyoruz suyla bunu. İçerisine tuz ekliyor muyuz? Eklemiyoruz. İçerisine tuz eklemiyoruz canlar. Şimdi güzelce bu şekilde karıştırıyoruz. Ondan sonra paketimizi açıyoruz. Ve içerisine yavaş yavaş ekleyip karıştıracağız. Bundan 10 tane çıkıyormuş. Bakalım, göreceğiz. Şöyle. Ve bunu dinlenmeye bırakacağız sonra. Kendi kendine şey olacak. Evet, şöyle güzelce karıştıralım. Hepsini yedireyim. Sanırım ki yeterli. Bakayım, yanlış bir şey yapmayalım. 10 dakika bu şekilde bekleyecekmiş canlar. Ba
Evet arkadaşlar, şimdi 2 adet soğan doğradım. Böyle halka şeklinde ve kalın. Bir yerde gördüm. Bilmiyorum işe yarayacak mı? Ayağınızın topuğunu koyduğunuz zaman Metehan şu anda çok öksürüyor. Geçiyormuş. Uzat ayağını sen. Uzattım. Geçiyormuş. Biz de şimdi deneyeceğiz değil mi annem? Dur şimdi. Bir tane böyle koyalım. Oturacaksın ama kalkmayacaksın şimdi, tamam mı biraz? Dur bakalım. Benim sürekli düşün. Dur. Anne. Bir de çorabı giydirebilirsin. Dur. Ay. Dur. Heh. Dur bakalım işe yarayacak mı Meto? Unutup kalkma sakın ha. Tamam mı? Sen bunu mu yaptın? Yok, ben birazdan çıkaracağım. Öksürüğün geçecek mi bakalım? Dur. Evet, gıdıklanıyor şu an. Dur paşa. Bakalım işe yarayacak. Soğuk mu? Dur. Ama bir dakika, çorabını giydiremiyorum. Mete dur. Mete dur. Çorabını giydiremiyorum ama. Çok doğru. Tamam. Heh. Tamam. Dur tamam. Yok. Bir tane burada. Evet, bakalım geçecek mi öksürüğün? Bilmiyorum. Tamam mı? Evet, bakacağız. Heh, böyle uzat sen ayaklarını. Evet, soğanları koydum. Şimdi saat 7:10 geçiyor. Biraz bir dursun bakalım. Gece yatarken de olmazsa yeni bir soğan keserim, koyarım. Bilmiyorum, bir yerde gördüm soğan, yani topuğunun altına böyle soğan koyduğunuz zaman geçiyormuş. Ben de denemek istedim, aklıma geldi. Öksürüğü çünkü bayağı çoğaldı. İlaçları verdikten sonra daha da çoğaldı. Bilmiyorum normal mi ama yani, değil mi? Pijamaları giyerken çıkartırız dursun yatana kadar. Saat 8:30 gibi yatıyorlar zaten. O yüzden 1 saat 1,5 saat dursun. Ondan sonra çıkartırız. Ben kalsa orası soğuktu. Tamam, sen ayağa kalkma ama böyle dur şimdi, tamam mı? Bence olmayacak. Oo, saatler olsun. Soğan koydum topuğunun altına. Bir yerde gördüydüm. Öksürüğü kesiyormuş. Yani aklıma geldi, kestim, şimdi alt topuklarına koydum. Bakalım işe yarayacak mı? Bayağı çoğaldı öksürüğü. Özgür tıraş olmuş. Oldum. Saatler olsun. Sağ ol. Hayırdır? Ne demek? No, yeni müşterilere mi gidiyorsun? Evet. Anlayalım yani. Müşterilere gidiyorum. Yani. Yani. Ben müşterim çok. Müşterin çok. Müşterim çok. Öf, elim çok fena soğan koktu. Evet arkadaşlar, birkaç saat sonra saat şu anda 10:30 ve epey bir bilgisayarın başında oturdum. Biraz YouTube izledim. Bu arada makyajım falan acayip akmışım. Ben videoyu neden açtım? Birincisi, sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. İkincisi, sonra da videoyu kapatacağım. Şimdi ben geçen gün öyle YouTube'da dolanırken bir tarif gördüm ve onu yapmak istiyorum. Kilo vermeye yardımcı oluyormuş arkadaşlar. İngiltere diyetiymiş hatta adı. Ve bayağı bir araştırdım. Yani sütle diyet mi olur dedim, açık söylemek gerekirse. Ve bayağı bir araştırdım. Süt yağ yakımında acayip etkili bir içecekmiş. Bilmiyordum. Yeni öğrendim. Yeşil çay zaten biliyorsunuz antioksidan vesaire yapıyor. Bir de zerdeçala ihtiyacımız var. Bir de biraz tatlandırmak için isterseniz tarçın da ekleyebilirsiniz diyor. Şimdi ben onu yapacağım. Bir de günde 2 kere içiyormuşsunuz onu. Ben şimdi ilk içeceğim. Sabah kalktığınızda ilk aç karnına içmeniz gerekiyormuş. Bir de yatmadan 2 saat önce normalde. Ama ben de ayakta olacağım için, çünkü böyle bakınıyorum biraz. Ayakta olacağım için dedim ki
Şimdi onu yapayım. Sizlerle de paylaşayım. Şimdi ilk öncelikle bir cezve alacağım. Yani bir cezve alacağım dediğimde zaten tek bir cezvem var. Şöyle. Hemen cezvemi alayım. Bu arada sütün hafif yani yağsız süt olması tabii ki de önemli. Bende de yağsız bir süt var. Aslında pek öyle de bir şey demiyorlar ama bence yağsız süt olması daha mantıklı diye düşünüyorum. Şimdi acaba şöyle bir bardak mı yoksa ufak bir bardakta mı deneyelim ilk önce? Şöyle ben bir ufak bardakta deneyeyim. Şu bardaktan ölçeceğim. Hemen. Evet. Şu şekilde bardağımı ölçtüm. Tadını çok merak ediyorum. Biraz da korkuyorum. Evet. Tam bir cezve. Canlar. Şimdi bunu ısıtalım. Bardağımızı da buraya koyalım. Yani büyük bardak koysaymışım olmazmış zaten. Sütümüzü koyduk. Şimdi yeşil çayımızı alalım. Evet. Şöyle. Çöp de bazen şuraya takılıyor. Beni sinir ediyor. Şöyle bir adet yeşil çayım var. Rendelenmiş var bende. Şöyle geçen almıştım. Rendelenmiş zerdeçal arkadaşlar. Evet, zerdeçal. Bir de tarçın. Ben tarçın koyacağım. Çünkü emin değilim nasıl olacağından. İlk öncelikle şunu bir açayım. Şu şekilde. İnşallah. Üf, nasıl kokuyor var ya. Bu arada ben Mete'yi yıkadım. Yatmadan. Soğan da bilmiyorum şurubun etkisi mi yoksa soğanın etkisi mi, ama soğanları koyduktan sonra öksürüğü kesildi. Onları koymadan önce bayağı arka arkaya öksürüyordu. Ne zaman ki soğanları koydum diyorum ya, bilmiyorum, belki de yani soğanları koyduktan sonra mı şurup etki etti ya da gerçekten soğanların etkisi miydi? Şu anda pek bir şey söyleyemeyeceğim ama öksürüğü durdu yani. İlginç bir şekilde. Ve şu anda o yüzden de emin değilim yani. Acaba şurup mu yoksa soğanlar mı işe yaradı? Her neyse öksürüğü durdu. Hatta orada ondan sonra uyuyakaldı. Üzerini değiştirdim. Terlemiş. Tam üzerini değiştirirken karnım acıktı dedi. O sırada aslında ben banyoya sokmayı düşünüyordum zaten onu. Karnım acıktı dedi. Neyse çorba koydum ona. Çorba içti tekrar. Ondan sonra dedim banyoya gidip öyle yatalım mı diye. Tamam dedi, ayıldı çünkü. Bir daha yıkadım onu. Öylelikle de yattı. Şu an direkt bizim yatağa yatırdım bu gece zaten. Oğuzhan da Mete'nin yerine yattı. Yukarı yatmadı. Ve Özgür de gitti yattı, uzandı. Şimdi ben de dediğim gibi biraz YouTube'da dolaşıyorum. Ve birkaç öyle bakıyorum. Bayağı hani ne var ne yok diye dolaşıyorum, açık söylemek gerekirse. Nasıl olsa evdeyiz. Böyle yani, şimdi bunu da denemek istedim. Bakalım. Bir şey diyor, bir de bunun kullanım şekli dediğim gibi yani bunu yaptığınız zaman kullanım şekli olarak şey demiş, bir sabah bir akşam. Yani sabah aç karnına, akşamda yatmadan 2 saat önce. Ondan sonrasında bir hafta boyunca, o bir haftada 2 veya 3 kilo vermiş olmanız gerekiyormuş. Hatta daha fazlası bile olabilirmiş. Özellikle de karın bölgelerinde, bendeki gibi karın bölgelerinde, basenlerde falan çok işe yarıyormuş. Göreceğiz. Yani ondan sonra bir hafta kullandıktan sonra bir hafta ara vermeniz gerekiyormuş. Ondan sonra yani ayda sadece 2 hafta yapabiliyorsunuz. Bir hafta yapıyorsunuz, bir hafta bırakıyorsunuz. Bir hafta yapıyorsunuz, bir hafta bırakıyorsunuz. O şekilde oluyormuş. Bir hafta boyunca deneyeceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Ya bir de şimdi geç vakitte yiyoruz ya. O yüzden önüme de çıkınca, birkaçtır çıkıyor. Geçen de çıktı. Birkaçtır çıkıyor önüme. O yüzden denemek istedim. Ve
Yani çoğu kişi denemiş ve memnun kalmış. Hatta bir tane YouTube sayfasının altında baya deneyenler olmuş, yorum yapanlar olmuş. İşte senin sayende bir ayda 6 kilo verdim, bir ayda 8 kilo verdim falan yazanlar var. Ben zaten bir ayda şu an 64-65 olsam, 8 kilo versem ideal kiloma ulaşmış oluyorum. Evet. Şimdi yeşil çayımı bir açayım. Sütüm olmaya başlamak üzere. Çayın markası önemli değil. Yeşil çay olması gayet yeterli. Poşet ya da açık çaylardan da, yani açık böyle hani şey çaylar oluyor ya, poşetsiz. Onlardan da kullanabilirsiniz. Diyor kendisi. Diyorum ya, bayağı araştırdım yani. Sadece bu düşük tansiyonlularla hipertansiyonlular doktorlarına tanışması gerekiyormuş. Çünkü zerdeçal ve yeşil çay olduğu için biraz tansiyonunu oynatabiliyormuş sanırım. Yani tansiyon hastalarında. O yüzden lütfen dikkat edin. Evet, şöyle bir sütümüz biraz foklasın. Foklamıyor da. Evet, şöyle altını kapatacağım artık. Çok foklamasa da olur. Kapatamıyorum. Neden? Evet, şimdi canlar şöyle bir sizi aşağı indireyim. Şimdi bunu şöyle kenara alıyorum. İçerisine ilk öncelikle yeşil çayımı direkt koyuyorum. Gerçekten lezzeti nasıl olacak çok ama çok merak ediyorum. 5 dakika bu yeşil çay bu şekilde içerisinde durması gerekiyor. Şöyle daldırıp çıkaralım. Acaba soğuması lazım mıydı bilmiyorum. Ona dikkat etmedim. Lazımdıysa artık çok geç. Çünkü bu poşet sanki biraz eridi mi içinde, ne oldu? Neyse, süzeriz olmazsa. Birkaç tanesi çünkü poşetin içinden çıktı gibi hissediyorum. Şöyle bir kenara doğru alayım. Şimdi çay kaşığı demiş arkadaş. Şöyle çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Ve çay kaşığının ucuna dökebilirsem şu şekilde de tarçın ekledim içerisine. Malzeme bu kadar. Şimdi bunları tekrar yerine koyalım. Çayımızı daldırıp çıkaralım. Bu arada şunu da şöyle bir karıştırayım. Çayımız içerisinde. Ay, salep gibi koktu. Salep mi deniyor, salep mi deniyor? Anladınız siz. Tarçını falan da ekleyince salep gibi koktu gerçekten. Evet, bu bir 5 dakika beklesin. Ondan sonra fincanımızı alalım. Evet canlar, şimdi yeşil çayımı ilk öncelikle içerisinden alıyorum ve bu şekilde süzüyorum. Güzelce karıştırayım yine. Bayağı sıcak yani. Şöyle sizi de yakınlaştırayım. Bu arada yaptığım knödler gördüğünüz gibi bitti. Hemen dumanı da üstünde yani. Şöyle şunu aktarayım. Bakalım nasıl bir şey bu. Biraz soğuması lazım yalnız, ben sütü zaten sıcak içemem. Acaba içine buz atsam olur mu? Bakın da dumanı çıkıyor. Çok sıcak. Şimdi sütle de yakmak istemiyorum kendimi ama.
Uy. Zerdeçalı çok mu attım acaba? Ama bir çay kaşığı diyordu. Gerçi benimki tepelemeliydi. Onda bile elimin ayarı yok. Gerçekten. Biraz acı bir tadı var. Bilmiyorum öyle mi olması gerekiyor. Ama ya ben zerdeçalı çok kattım. Ben de zerdeçalı çok kattım. Genzi yakıyor. Neyse ben bunu içeceğim. Yanına da bir bardak su alacağım. Yoksa bu gitmez. Bir hafta boyunca bakalım deneyelim. Yarın sizlerle birlikte tartıya çıkacağım. Dediğim gibi bir hafta boyunca dediğim şekilde bunu deneyeceğiz. Bu arada shake'i şu anda içmiyorum. Ramazan olduğundan dolayı ama ondan önce içiyordum. Ve zerdeçalı yarın yani sahurda ya da akşam, sahurda unuturum büyük bir ihtimal ama akşam daha az koyacağım. Dediğim gibi bir hafta boyunca hem sahur hem akşam inşallah hep birlikte içeceğiz. Kilomuzu da yarın güncel kilomuzu tartalım. Yarın günlerden çarşamba, haftaya çarşambaya kadar bakalım vücudumuzda bir şeyler olacak mı? Sonra zaten bir hafta ara vereceğiz. İkinci hafta şey yapacağız. Bir ayda hani bir ayda o şekilde mi kilo gidecek yoksa bir haftada da etki gösterecek mi? Hep beraber deneyelim istiyorum. Neyse şimdi dediğim gibi ben bunu içeyim. Bir de bir bardak su alayım çünkü genzimi yaktı. Yarın inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah bizleri bugün de severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umuyorum ki bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.